Bonjour à tous chers mortels, c'est Dragmer et nous continuons notre aventure. Donc on va changer déjà. Enfin je vais changer façon de parler parce que là je vais me taper que des Pokémon eau et vol et autant dire que c'est pas pratique. Donc en fait là on va aller chercher un Pokémon que je voulais depuis un moment. Et je suis pas allé vérifier, j'espère que ne me trompe pas de l'endroit de comment il faut l'avoir et tout, mais on va voir. Alors déjà, petit dresseur. Ouah, ça mord dans le coin. Donc on va utiliser Dark pour essayer de le monter jusqu'au niveau 40, hein, vu que là de toute façon il n'y a que des Pokémon qui lui sont faciles à tuer. Je vais en profiter. Je ne vais pas me priver. Et on utilise mon ongle de choc. Bah, attends, hein, là il y a du haut et vol dans toute la zone, donc je vais en profiter. Dark a gagné 522. Oui, merci. Petit art va être envoyé. Eh ben on voit un petit art. Alors. Au revoir. Ah là, ça c'est bon. Alors... Un poids sirène. Allez, c'est parti. Ah, ça c'est fait. 522. Vous avez battu pêcheur Erwan. 792. Voilà. Alors, en avant. Patience pour pêcher, faut être tranquille. Ouais, mais j'ai pas la patience, mon gars. Alors, qu'est-ce que tu m'envoies comme Pokémon? Un tentacule. Ouais. Bon, ça devrait aller, hein. Ça devrait pas être trop long à tuer. Alors, onde de choc, ça c'est fait. Ah, pas suffisant, chiotte. Darvenin. Ah, pute. Crève. C'est super efficace. Au revoir. 540. Allez, le poids sirène. Viens voir papa. Onde de choc. Bam. Ça c'est fait. Dark a gagné 570. C'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien, c'est bien. Ah là là, je vais avoir que des poids sirènes et tout à combattre. Ça va être chiant, mais bon, c'est pas grave. On va faire avec. Encore, j'en ai plein à combattre. Le pêcheur fou contre le kids des Pokémon. D'accord. Si tu veux. Non mais si tu veux, hein, j'ai pas de problème. Poids sirène est envoyé par pêcheur Serge. Eh bien, pêcheur Serge, envoie tes Pokémon, vas-y. Bon là c'est un niveau 27, je sais pas si je vais réussir à le tuer aussi facilement. On va voir. Oui, c'est bon. C'est bon, c'est bon, ça fait son taf. 647. Ouh, cool. T'as gagné. Bah oui, j'ai gagné, c'est évident. C'était évident que j'allais gagner de toute façon. Encore un dresseur. Bon, j'ai du pain sur la planche. Et t'as du pain sur la planche pour venir me péter la gueule H24. J'en ai marre des dresseurs. Oh là là, c'est ok, c'est efficace pour gagner de l'expérience, mais putain, il y en a trop. Trop à la fois. Please, laissez-moi avancer. Bon, ça a dit, j'ai fait plus de la moitié du jeu déjà. C'est super efficace. Oui, je sais. Dark a gagné 346. Wouh, cool. Un coquillasse. Vas-y, on voit le coquillasse. T'es envoyé par pêcheur Elliot. Eh bien, Elliot, je vais te péter ton coquillasse. Voilà. Au revoir, les coquillasses. Voilà. Niveau 36 bientôt, là. Yes, encore un. Bon, au moins, ça monte bien Dark. Hein. Là, il va monter très vite. 55, cela dit. Hein. Donc, j'ai encore 20 niveaux à faire pour qu'il soit... à la pleine puissance. Il va falloir attendre. C'est pas grave, j'attendrai. Voilà, poids sirène, c'est fait. Et super efficace. À revoir. Dark a gagné 499. Oui, niveau 36. Hippo 30 va être envoyé. Voulez-vous changer de Pokémon? Non. Hippo 30 est envoyé. Oui. Onde de choc. Allez, c'est parti.
Bam! Voilà, ça c'est fait. Au revoir. Dark a gagné 373. Cool. Vous avez battu Pêcheur Elliot. C'est pas facile. Oui, je sais que c'est pas facile, mais je m'en bats les couilles. J'ai fini. Je vais tous les défoncer. Ah, attends, on arrive bientôt. Si on gagne, je... What? Jess, si on gagne, je t'épouse. Waouh, j'ai cru qu'elle parlait pour moi en fait. Ah, c'est un double combat. D'accord, un Nidoran et un Nidoran. Un mâle et femelle. Ouais, ça va, c'est pas très dur. Bon, nous avons un Vibraquois sur lui, et nous avons... un roue de feu sur lui, hein. Qu'est-ce que tu vas faire d'autre, de toute façon? Coup de main. Hop, ça cède. Ils vont faire que des coups de main. Ah voilà, ils font tous un coup de main. Ah, ça a raté. Ouais. Tu vas pas aimer le Vibraquois. Ah, ça a pas suffi. Mouette. Yes, j'espère que je vais pas me taper le point poison. Alors, bah, Vibraquois et bah, roue de feu encore. Y'a plus rien à aider là, arrête. Tu fais pitié. « 153. Voilà, un petit combat à la con. Oh, mais pourquoi? Bah, parce que... Bon, on va dégommer ce ronflex maintenant. Allez, avec toi. Tu veux utiliser la Pokéflute? Oui, je veux utiliser la Pokéflute du petit vieux. Ah, vous jouez de la Pokéflute? Ah, c'est dégueulasse. Waouh, magnifique musique. Ronflex se réveille. Il est dans de mauvais poils. Il vous attaque. Il y a un gros Totoro qui m'attaque. J'aime pas ça. Ah, le gros bidon. Mouite. Je vais pas le capturer. Je capturerai peut-être le deuxième, mais pas lui. Vrai courage. Au revoir. Ah, je ne capture pas les Pokémon en soi, donc bon, ça n'a pas trop d'intérêt pour moi. Coup de bol. Aouh. Je peux essayer de le faire un Vibraquois histoire de le rendre confus. Ce serait bien parce qu'il va faire des repos, ce connard. C'est pas très efficace. Ronflement. Ah, pute! Non, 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 je suis pas d'accord avec ça. J'aimerais bien essayer de le rendre confus parce que ce serait très pratique. Il n'arrive pas à utiliser le... Non, bon, on va le tuer avec un deux Dracorage, ça suffira encore. De toute façon, même s'il me fait un ronflement, je le tue après. Raté. Mais putain, soit il a une précision de merde, soit l'attaque a du mal à toucher, je sais pas. Voilà, au revoir le ronflex. 660, cool. Bon, une fois calmé, s'en retourne vers la montagne. Ouais, ok, bon, on continue. Ah ah, voilà le truc que je voulais. Voilà le truc que je voulais. Je suis le frère du maître pêcheur. Moi, dans la vie, je suis pêcheur. J'adore ça. T'aimes la pêche, toi? Oui. Cool, t'as l'air de quelqu'un de bien. Prends ça et bonne pêche. Méga canne. Voilà ce que je cherchais. Je vais pouvoir capturer mon 5e Pokémon. Oui, oui, j'ai un service à te demander. Si tu attrapes un gros Magikarp avec cette canne, j'aimerais beaucoup que tu me le montres. J'adore voir les gros Magikarp presque autant que la pêche. Oula, c'est flippant. C'est un peu flippant. Bon, ok, allez, on va capturer mon 5e Pokémon. J'ai pas la moindre idée de comment je vais l'appeler en vrai. Donc on verra. On va utiliser la méga canne. Mouette. Oh, un Pokémon a mordu à la hameçon. Qu'est-ce donc? Est-ce que c'est celui que je veux? Ce n'est pas celui que je veux. C'est un Léviator. Bon, cela dit, ça fait de l'entraînement facile. Allez, en honte de choc. What? Oh, par contre, j'en ai plus beaucoup. Wouah, la vache, c'est un bon entraînement, effectivement. Alors attends, par contre, j'aimerais bien voir comment qu'on fait. On va enregistrer. Comment qu'on fait select là-dedans? Je vais sauvegarder pour pas faire de conneries. Hein. Save. On va sauvegarder ici. Alors, comment on fait select là-dedans? Comment qu'on fait select? Comment qu'on fait select? Non, c'est pas ça. C'est pas ça. Je sais pas. Je sais pas c'est quoi pour select. Non, alt. Non, je sais pas. Je n'ai aucune idée de ce que c'est. 2, 3, 4, 5, 6. J'essaye un peu toutes les touches, mais ça ne marche pas. Je sais pas. Je sais pas. J'ai peur de faire des conneries en plus, donc je me méfie un peu. Non. Je sais pas. Écoute, c'est pas grave, on va faire retourner dans le menu à chaque fois. Hein. Sac, méga canne, utiliser. On verra plus tard.
Rien du... Ah si, un Pokémon a mordu. Alors, qu'est-ce que c'est? C'est un Hippotrampe niveau 30. 3, putain la vache. Bon, ça me fait de l'expérience, hein, cela dit. C'est chiant de devoir repasser à chaque fois dans le menu. Rien de rien. Shot. Allez, on essaye d'accélérer. Non, Hippotrampe. Ah, ça dégage. Ok. Alors. Je fais un accéléré, hein. Je vais pas me péter le cul. J'espère que c'est au bon endroit. Ou que c'est la bonne canne. Ce serait con. Si c'est pas la bonne canne, bah je sais pas. Est-ce qu'il y a la super canne aussi? Léviateur, yes. Bah, ça rapporte de l'expérience, donc c'est cool. C'est bien, du coup, mon... Enfin, Dark monte vite grâce à ça. Mais putain, c'est cool. Ah, merde, ça n'a pas suffi. Putain, la vache. Ah oui, ça rapporte beaucoup. Ça rapporte presque autant qu'un gros Pokémon. Mais fuck off. Et ça y est pas avec ça? Bon, bah c'est peut-être pas la bonne canne. C'est peut-être pas le bon endroit aussi parce que de mémoire... Attends, je vais essayer de changer d'endroit. Je vais essayer de changer d'endroit. J'avais... Enfin, c'était le cas dans Pokémemo. Est-ce que c'est le cas là-dedans? Je sais pas. Mais en fait, selon l'endroit où tu es, tu ne récupères pas les mêmes trucs. Donc peut-être que c'est ça. Je dis bien peut-être. Putain, j'ai raté un objet ici. What? Super Ball. Ouais. J'ai pas beaucoup de Pokéball d'ailleurs, faudra que je fasse gaffe à ça. Je veux mon Pokémon. Oh, mais... What? Mais j'ai pas fait cet endroit. J'adore les défis. Ah, j'ai pas fait cet endroit. D'accord. Ah, fuck. Ah, j'ai complètement zappé. J'y suis pas allé. J'ai zappé l'endroit en fait. Bon bah écoute, c'est pas grave, ça servira pour mon prochain Pokémon. Un courage. Au revoir. Croissance. Ouais, putain, j'ai plus de capacité. On va accélérer, parce que... Hop. J'aimerais bien essayer de choper mon Pokémon maintenant. Oui, je vais changer, parce que là, j'ai pas ce qu'il faut pour. Allez. Au revoir, roue de feu, c'est bon, c'est fini. Non, mais là, j'aimerais bien juste aller choper mon Pokémon. J'ai eu ma chance, oui. Tu as eu ta chance. Alors là, on va essayer de passer sans trop me faire repérer. Ah, j'ai peur. J'ai peur. Voilà. Oups, il y a lui aussi. Tourne-toi! Ne me regarde pas! Mais ne me regarde pas! Tourne! Ah fuck! Va enculer, va! Bon, j'accélère, tant pis. Allez, je veux le tuer. Merde, j'ai plus de CT! Voilà. De PP, pardon. Allez. Putain, quelle galère. Ah, j'ai complètement zappé cet endroit. Putain, connerie de moi. C'est pas grave, je vais me le faire juste après. Un petit soin. Et on va tester. Normalement, ici, je pense que ça peut me rapporter ce que je recherche. Oui, je veux aller me soigner, oui. Putain, faut vraiment que je regarde c'est quoi pour select. Je regarderai dans les options c'est quoi la touche pour. À bientôt. Eh bien, bientôt. Parce que ça pourrait me servir aussi pour le vélo, en vrai. Alors, normalement, ici, ça marche. Ouais, toujours Alligator, d'accord. C'est pas ce que je veux, mais c'est pas grave. Je sais pas si c'est le bon endroit. Je suis en train de perdre du temps, tu sais, ça se trouve pour rien. Ah, si c'est le bon endroit ou si tout simplement c'est la bonne canne en fait, surtout ça en vrai. Oh, un coquillage, ça a changé, ça je l'avais pas tout à l'heure. Je le teste quand même, on sait jamais. Heureusement qu'il y a la version, enfin qu'il y a le truc accéléré parce que ce serait chiant sinon. Ça me fait de l'expérience facile, hein, je vais pas m'en priver. Ah putain, je veux pas d'hippotrampe. Bon, je pense que vous vous doutez de quel Pokémon je veux là, vu que je suis en train de galérer comme un con pour l'attraper. Et que j'ai fait déjà presque tous les Pokémon eau qui étaient dans la zone, je pense. J'irai vérifier après sur l'ordi, sinon tant pis, hein, je vais passer la fin de la vidéo à m'entraîner. Ce serait con quand même, mais bon, on va essayer. Allez! En plus, ça chope pas à chaque fois, connerie quoi. Canne à la con! Allez! Oh putain, non, mais c'est mort, hein, j'ai l'impression que je peux pas le choper avec ça. Allez, crève! Ah non, mais c'est pas possible, hein, je peux pas l'avoir. Enfin, pas ici en tout cas. Bon bah écoutez, on va faire une petite pause et je vais aller voir du coup comment le choper.
comment je le chope. Alors. Je suis en train de regarder vite fait. J'essaye quand même pendant ce temps-là. Alors, voyons voir. Je regarde un peu où est-ce que je peux l'avoir. Alors. Attends, faut que je regarde un truc. Donc visiblement... Visiblement, c'est pas le même endroit selon la version. Ouais, c'est bizarre. J'ai un peu peur là en vrai. Non, c'est pas ça que je voulais faire, putain. C'était ça. Je me pose la question. Attends. Voyons voir. Ce serait par ici que je pourrais l'avoir. Putain, fuck, faut que j'attende encore pour le choper. Putain, va te faire foutre. Ah, ça fait chier. Eh ben, exceptionnellement, on va s'arrêter la vidéo ici plus tôt parce que j'aimerais bien essayer de trouver comment l'avoir. Et ça m'emmerde. Donc c'était Drugmer et je vous dis à la prochaine, cher mortel. Désolé encore.